Sunnudagur Stöð 2. 300 manns tóku þátt í leit í dag að Einari Erni Birgissyni sem hvarf sporlaust fyrir þremur dögum. Á hverju ári hverfa einstaklingar hér á landi, flestir þeirra finnast, en í einstaka tilfellum eru ættingjar skildir eftir í óvissunni. Hún alltaf sætti sig aldrei við svona, það er ekki hægt. Í þessum þætti verður fjallað nær alla skýringar mannshvarfa og aðstandendur segja frá reynslu sinni. Það var fljótlega ljóst að hann kæmi aldrei aftur. Mannshvörf á Íslandi sunnudag klukkan 20:30 á Stöð 2.